Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tag nrho txhua leej txhua tus. Hmo no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg yuav muab coj los tham piav pem rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog ua txoj kev lom zem. Zaj neej neeg no kuj yog ib zaj uas tshwm sim los ntev kawg nkaus lawm thiab. Yog muab piav ces kuj ho tsis ntev thiab, nyuam qhuav yog xyoo 1980 tawm no yuav mus txog rau 90 no xwb. Zaj neej neeg no kuj yog kuv tus dab laug muab coj los tham rau kuv na. Yog li ntawd kuv thiaj muab coj los piav rau saum huab saum cua los yog saum YouTube saum no rau peb sawv daws tau mloog, tsim ua txoj kev lom zem thiab txoj kev kom muaj xav tib los yog muaj kev ceev faj. Tab sis muab hais los mus ces peb txheej li no kuj ho tsis muaj tsov lawm thiab. Zaj dab neeg no muab tham txog dab neeg los yog, tsis yog dab neeg, yog neej neeg na. Yuav muab tham txog neej neeg uas tsov na, tua tsov thiab ceeb tsov. Lub sij hawm ntawd xyoo 1980 tawm nws mus txog rau 90, tus dab laug kuj hais tsis meej tsis tseeb hais tias yog xyoo twg kiag. Tab sis yeej yog kwv yees li ntawm 80 tawm mus rau 90 ntawd. Kuv dab laug lawv kuj los nyob rau lub zos Kos Hais na, zos Kos Hais tam sim no zos Kos Hais, lub nroog Ab Nuj Voos, xeev Xais Xos Npus. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd no mas yog lub nroog Xais Xos Npus ho tseem siv lub xeev Vias Cas yom. Lub sij hawm ntawd kuv tus dab laug ntawd nyuam qhuav muaj li thaj tsam li 10 tawm xyoo tab tom nto hluas kiag, tab tom nto hluas kiag txawj tham hluas nkauj ntawd, tseem kawm ntawv nyob rau mus ib xwb. Mus ib los yog mus ob, thaum ntawd mas lawv twb nto nto hluas lawv tseem kawm mus ib mus ob los yog tseem kawm hoob plaub hoob tsib xwb, tab sis xyoo ntawd kuv tus dab laug twb kawm ntawv nyob rau mus ib lawm. Tab tom yog lub sij hawm uas lawv phav tsis kawm ntawv. Tus dab laug ho tias ub txom nyem thiab tsis muaj nyiaj siv ces tsam ib pliag rov qab txog caij kawm ntawv ces tsis muaj khaub ncaws hnav, tsis muaj nyiaj yuav khaub ncaws. Yog li ntawd tus dab laug thiaj li yaum nws ib tug npawg hu ua Meej thiab nws txiv hu ua Ntxoov Vas, nrog rau nws ib tug yij laug hu ua Vam Neeb, thiab nrog tus tij laug tus tub hu ua Yeeb no, kom lawv sib yaum tso lawv mus de txiv qhaus, de txiv qhaus thiab tua nploos nyob rau sab uas Naj Paj, ze rau sab uas Thaj Vias, Thaj Thom ntawd. Tab sis mus ntawm lub zos Kos Hais ntawd mus rau uas nrad no mas yeej mus, yog mus ko taw xwb ces yeej mus thaj tsam li ntawm 2 xuab moos lawm thiab, thiaj txog rau qhov chaw uas lawv yuav mus de txiv qhaus thiab mus zov nploos ntawd. Tab sis tuaj rau sab nram uas lawv lub zos Phu Hoo los yog tias Thaj Vias ntawd tuaj mus rau ntawm lawv mus ntawd no mas ze ze lawm xwb, yeej mus thaj tsam li ntawm 1 xuab moos xwb na. Ho yog tias mus ntawm zos Kos Hais ntawd mus rau Phu Hoo Thaj Vias ntawd no mas mus siv sij hawm mus ko taw mas yog zoo li txheej niam no no mas kuj mus li thaj tsam 3 xuab moos 4 xuab moos xwb. Tab sis thaum ntawd no mas lawv muaj tej niag kev lav kev me ntawd xwb ces mus siv sij hawm hla roob hla hav hla cav hla zeb ces nws qeeb dua. Meej no mas nws kuj yog lawv tib luj na, kuv tus dab laug ntawd hu Choj no na. Zaj neej neeg no mas yog ib zaj neej neeg uas muaj tseeb tiag. Yog muab laij xyoo 80 tawm ntawd los mus rau xyoo 90 los rau tam sim no xwb ces tsuas kawg muaj 20 tawm los yog muaj tab tom muaj 30 xyoo na. Kuv tsis tau ntes kiag li thiab. Thiaj mus yaum tus npawg Meej ntawd thiab nws txiv thiab ib tug yij laug hu ua Vam Neeb nrog rau nws tus tij laug tus tub, ces muab hais lawm ces Yeeb no ces yog Phaj Tub ntawm tus dab laug lawm. Sib yaum thiaj li mus de txiv qhaus, de cov txiv qhaus zaum no qhaus liab, tam sim no lawv tseem yuav yuav na. Zaum no tab tom, zaum no yog lub caij ntawd thiab, tab tom yog lub 7 hli 8 hli uas yus pib kawm ntawv tsis tau kawm ntawv thiab, thiaj ntshai tsam tsis tau ua nyiaj yuav khaub ncaws kawm ntawv los yog khaub ncaws hnav, ces thiaj sib yaum li ntawd mus de txiv qhaus coj los muag kom tau nyiaj yuav ntawv yuav khaub ncaws hnav kawm ntawv. Ces lawv thiaj sib yaum li ntawd ces tus npawg Meej thiab tus dab laug, nws tus npawg na, nkawd mas nkawd sib yaum nkawd mus de txiv qhaus no, rau qhov nkawd yog ob tug hnub nyoog uas mos na, nkawd nyuam qhuav tseem yog tub hluas, nto hluas kiag xwb, ho tus dab laug tus tub uas Ntxoov Yeeb los yog tias Yeeb ntawd yeej muaj poj niam lawm, ho cov laus ntawd yeej muaj poj niam tas lawm, tshuav nkawd ob leeg. Ces cov laus thiaj ua nkawd luag thiab tseem ceeb yog mus tua nploos thiab. Lawv thiaj sib yaum mus rau nram lub zoov uas Naj Paj ntawd. Lub zoov Naj Paj ntawd no mas muab hais los ces tseem muaj tsov, tseem muaj phim nyuj vais thiab nploos los coob kawg nkaus thiab lub sij hawm ntawd. Ho txoj kev ntawd los lub sij hawm khiav tsov khiav rog ces yeej muaj kom lawv sib tua, txeeb yuav nyiaj lauj, cov ua lag ua luam tuaj mus nplog ho tos kev tua lauj, li cas los yeej muaj tag. Tab sis lawv mus no mas lawv ho tsis mus raws txoj kev ntawd, lawv mus txog rau sab uas ntxov Fab Kis no ces lawv ho ncaim tom ntxov Fab Kis ntawd rau hauv lawm, pais ze rau sab uas qab tsuas liab los yog tias qab tsuas quas liab no na, yog rau sab tsua daj uas ze rau sab nram zos lawv lub zos Naj Theem lawv hais. Lawv mus zaum no no mas lawv yeej ib leeg npaj ib rab phom na, ib leeg npaj ib rab phom, lawv npaj mus li thaj tsam li ntawm peb hmo ntawd ntag. Lawv sib yaum tau li ntawd lawv kuj sawv kev mus ntawm zos Kos Hais ntawd mus txog rau nram lub zoov uas Naj Paj ntawd no mas yeej tav su dua lawm no na. Yeej tav su dua lawm no ces lawv tseem mus txog ces muaj lub qab tsuas ces nploos kab los kuj du lug xwb thiab. Ces lawv txawm tias, Yog kab nploos du du li no mas peb txhob tso khoom ze rau uas cov uas taw zeb taw tsua no, peb tso kom deb zog. Lawv kuj sib tham li ntawd, ces tus dab laug coj ntawd tus yij laug Vam Neeb kuj hais tias, Yog li ntawd peb txhob maj tso khoom, txog qhov no ces peb los twb, es ub no tsis ntau thiab ces peb mus muab peb cov txhuv khuam rau tod tso, peb ev peb cov hnab peb mus xawb txiv qhaus tso. Peb xawb txiv qhaus tso, nyias mus nyias qhov no tso, ib pliag rov qab los ntawm cov txhuv no es mam los nrhiav chaw pw, ho peb txhob maj mus ze rau tod. Tsam ib pliag nploos hnov ntxhiab ces ib chim peb zos peb sawv tua. Tus yij laug Vam Neeb hais li ntawd ces lawv tias ua li los ua li. Ces tus tub thiab, tus tub Yeeb ntawd thiab tus dab laug Choj ntawd, lawv ho noj me ntsis su tag, tshaib plab thiab ces lawv ho noj me ntsis su tag lawv thiaj sib faib. Tus dab laug ntawd tus yij laug Vam Neeb thiab nws tus npawg Meej thiab tus npawg Meej uas ntawd txiv uas yog Ntxoov Vas, lawv peb leeg ntawd mus ib qho raws kwj ha rau nrad lawm. Ho tus dab laug Choj thiab tus tub Yeeb nkawd ces nkawd ho tav roob pais rau tom ncauj ke uas lawv tuaj, tab sis lawv tuaj saum tuaj ho tav mus rau lub tij lub hav ntawd. Mus txog ntawd ces Tus tub yeeb ho nce toj rau pem lawm thiab kom tus dab laug de ntawd, tab sis mas yeej tias sib ncaim ib nyuag qho me ntsis me ntsis, yog nyias xawb nyias txiv qhaus xwb yeej sib ncaim tsis deb. Deb los tsuas kawg muaj li 20 30 daj. Muaj txiv qhaus thiab ces nyias tau nyias xawb nyias li na. Phom los yeej tuav rawv ntawm tes, nyias nqa nyias rab phom, nyias ev nyias lub hnab pais lawm. Sij hawm ntawd nyuam qhuav npaim moo xwb thiab, tsis tau lig. Tus dab laug cia li taug kiag caj qaum roob rau tod, xawb xawb txiv qhaus mus. Txog ntua tod ces ub, pom ib tug hneev tsov na. Tus hneev tsov loj tsis loj los luaj nkaus cov tais ntim uas ntawd no na, tshiab khi ntshua rhiag rau nrad xwb ces tus dab laug tias, Ub, ua cas txias siab ua luaj. Yuav hu tus tub uas hu Yeeb ntawd los tsis tau luag thiab lauj, rau qhov hneev tshiab dhau lawm. Hu tsam pliag tsov hnov thiab ces tsov los thiab. Tsis hu los zoo nkaus txias siab thiab rhiab neeg dhau lawm thiab. Ua tsis tau li cas ces nws yeej nqa rab niag phom kej ntev li peb dos ntau thiab na. Ces nag los kuj ho los xuab xuav thiab no lauj. Nag kuj los xuab xuav thiab ces kwv ntaub xwb thiab. Txawm tias, Ub, yog tus hneev no, hneev tsov no nqis hav nrad ces rov qab tav. Nws ho pais nplees rau tom kwj ha thiab, tom yuav nqis rau kwj ha ces nws rov qab nce tom kwj ha tom los mus. Ntawm qhov lawv tso txhuv lawv tso cov khoom lawv me nyuag qho lawm deb tsawv li ntawm uas ib ob puas mev lawm no na. Tab sis mas ua roob ua hav ces zoo nkaus yog laij tiaj ces 100 mev xwb ces tsis deb, tab sis ua roob ua hav ces ib nyuag qho lawm thiab, kem ib nyuag kwj ha lawm thiab. Nws txawm cia li nce qhov nws tav los nws tsis tau luag ces nws tsis taug hneev tsov rau hauv, ho nws tav los rov qab nce caj qaum roob los rau saum roob no. Ces nws nqis rau hauv kwj ha ces qhov ntawd saud no mas rov qab nce qhov ntawd nto rau lub nyuam caj qaum roob me ntawd ces pais rau tom qhov lawv tso txhuv xwb. Nws txawm nce qhov ntawd los mus txog ntua rau saum no ces nws pheej pom ib lub niag vos hav ntawd ces muaj cov txiv qhaus, plaub ua txiv qhaus liab ntawd ntau ntau ces nws pheej khoov pheej de pheej khoov pheej de ces thaum ntawd ho nag ho tu thiab. Nag tu phom los nws yeej dhos zoo xwb phom, los nag tab sis mas yeej nqa rawv muab tais rawv qhov tso rau phom, ces kej los tseem zoo yeej tsis tau ntub li thiab. Nta tua tus nyias nrov poog thiab ntag. Nws txawm khoov pheej khoov pheej de qhau pheej khoov pheej de qhau. Qhov nws de ntawd mas ntxhov tsawv, nws pheej khoov de ntawd. Ces muaj ib yav cav nyob deb thaj tsam li ntawm nws ntawd li 20 mev rau pem. Yav cav pem ua cas nws laim muag pom ua cas nkaus nyob tsis daj rhuv pem nkaus txaij zeeg. Ces nws txawm tias, Ab, dab tsi ne? Ces nws ho tsis tau ntsia thiab, ua tas muag pom xwb thiab. Nws tias, Npaj, dab tsi? Nws ho tsis tau mus ntsia thiab, nws tseem mus khoov de txiv qhaus tas zog tas zog, txiv qhaus ntau dhau lawm ces thaj niam quav ntsej. Nws mam li ua tib zoo lem cees mus ntsia ntuj, tib tug taub hau pam thawj lawm ho khaum pob tsaig khaum tes zoo pem yav cav pem. Xyov yog ntsia yawg dab laug los xyov yog ntsia dab tsi tsis paub li. Tib tug taub hau pam thawj lawm txaij zeeg cuag dab tsi pem tsis paub hais tias xyov yog zoo li cas li lauj, ib ce tuav tas ib ce zoo nyoos pem. Xyov pom los tsis pom tsis paub, teem zoo zoo pem xwb. Yawg dab laug tsis paub ua cas ces tias xyov yuav khiav khiav los ntshe tsov yuav caum thiab ntshe tsov ntsia yus los yog cas. Tib tug luag nkaus cov thav nees cov tsov uas Nuj Nplhaib lawv hais ntawd cov tsov uas Nuj Suab tsov txaij ntawd. Ub, ib ce tuag tas lawm, tsis muaj zog li lawm. Yuav dhia los dhia tsis tau, ntshai tsam tsov caum thiab. Ua tsis tau cas ces nta loo. Yawg rab phom ntawd mas yeej rau qe npoov zoo na. Lub sij hawm ntawd mas zaj nrad mas yeej tseem muaj dais muaj npua teb muaj sai coob heev. Tsov no mas yeej xav tias xyov puas muaj lawm ces yeej tsis npaj tej ntawd tias yuav tua tsov tiam sis yeej npaj rau tsiaj loj. Dab laug cia li nta loo, nqa loo nrov toob tam sim ces xyov cuag nkaug nqaj pem los mus rau ntawm yawg xub ntiag dhau plaws rau nrad. Thaum yawg tua tag nrho ntawd tuam phov ntws pem los ces yeej xav tias zaum no ces tsis yog khiav ntshe rau ntua kuv ntag lauj. Ces zij zog rau tod ces nws ho tsis los ze los li ob dag ntawm xub ntiag rau nrad lawm. Rau lawm rhev rau puag nram ub, xyov yog rau los tsis rau tsis paub, xyov pom yawg los tsis pom. Tab sis tua tag nrho ces tsov dhia los ntawd ces yeej xav tias ntshe tsis raug tsov, tsov los tom yawg ntag. Tsheej tswm tsis laib phom los zaum ntawd ntshe zaum ib xuab moos. Zaum ib xuab moos tsis npaj no ces tua tsov tas ces tshais dhau ces tsis paub li. Xyov cov hnab muab tso qhov twg ho xyov, lawv rau twg tas tsis paub li lawm. Xyov lawv nyob nrad los nyob pem nyob twg li lawm tsis paub lawm, ntshai dhau. Ces nce ntawd txog rau saum no ces twb txog thaj tsam li ntawm cov uas txhuv lawv tso lawm. Tab sis tus dab laug ntshai dhau lawm ces tua tsov ces ntshai dhau ces nce toj ces yeej nkag, tsis muaj lub zog nce toj. Tab sis nws los laib nram hav nram qhov lawv tso txhuv. Ces npaj no ces tus tub ntawd ho pais rau pem lawm. Ho tus npawg Meej thiab npawg Meej txiv uas Ntxoov Vas thiab tus yij laug Vam Neeb, lawv raws kwj ha nqis hav lawm. Ces lawv ntsia pom cov hneev taw ntawd ces tej lawv nqis hav lawm, ces yeej tsis mus pem lawm ces tus dab laug ces coj laug nqis hav ces pais txog nram hav ces lawv yeej mus deb thiab no. Ces tus tub Meej ntawd ho mus pom tsob txiv, cov txiv cev nyuj, lub caij no txiv cev nyuj siab siab ntawd ces cov nquab uas liab, thaum lub sij hawm ntawd mas cov nquab liab thiab nquab av nquab ntsuab ntawd tseem coob no. Pheej ya los noj txiv ces tus dab laug tus npawg Meej pheej mus zov tua. Ces tus dab laug mus txog ntua ntawd ces ua vos hav ces txog ntawd ces hnov phom nrov no, nrov pag no pem tuaj lawm, nrad tuaj lawm. Kev ntawd tus dab laug nyob ntawd rau hauv mas muaj lub kwj ha ces ho tseem kev lub caj qaum roob mas lub kwj ha sab tod thiab. Ces nws nyob puag nrad tab sis nyob lub kwj ha sab tod, lub kwj ha me sab tod. Tua tom qhov tab tom tej nplees hlo nplees hlo tod hnov ploj loog ploj loog tod. Tus dab laug tias tej zaum lawv nyob tod ntag. Thaum ntawd tias twb 3 moos tsaus ntuj ntawd. Tias, lawv nyob deb tod thiab ces xyov los ib pliag tus tsov no tsis tuag, tus tsov no raws kuv thiab ces xyov cas kev xav li ntawd thiab, ho kev mus nrhiav lawv thiab mas siab mas quaj zuav ho tsis muaj lub zog, kev mus kev ntsia nram qab, kev mus kev xav ncig lees tsis tau luag li. Tus dab laug rau siab ntso coj luag nqis hav, yeej mus tsis tau lawm. Ntxhab tsawv thiab ces kev los qhov twg los tau los los, qhov twg ua zawv zawg lawm los ua zawv zawg, los mus li lawm. Los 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 txog qab no tus hneev tsov tseem los txais ib tug hneev tsov dhia los mus, ib hneev tsov dhia los mus thiab tias, ub, Tsis khwv na, ntshe tus tsov no los tos kuv kev ntag. Tsis khwv ntawd, les loo rov qab rau ncaj qha, txiav ncaj qha rau tom yawg tus tua phom nrov tom ncaj qha rau tod. Txog tod ib siab xav tias, Ub, tej teb chaws no xyov puas tau luag tua heev mus ntawd, xyov puas yog yus cov neeg los tsis yog thiab. Ib kiag ho xav li ntawd thiab lauj, ntshai tsov los ntshai thiab, ntshai neeg phem los ntshai thiab tias tsam ib pliag mus txog ho tsis yog yus pab niag ua ke thiab, ho tsam ho yog pab twg los cas thiab yuav ua cas thiab. Ces ntshai thiab lauj. Ces mus txog saum roob ces mus yeej ib sij ib phom sib nrhav, ib pliag zoj ib phom, ib pliag zoj ib phom tua nquab. Ces mus txog ces mus nkag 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 mus xauj, xauj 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 tias, Ub, xyov yog leej twg tsis paub li thiab, nyob deb thiab, tshee los tshee thiab. Xyov yog tus yij laug Vam Neeb los xyov yog tus npawg Meej los yog npawg Meej txiv Ntxoov Vas li lauj, tsis paub li lauj. Ces mam mus nyob ze tas zog ces mam yog tus npawg Meej zaum rawv ntawm hauv paus txiv cev nyuj rau siab ntso tua nquab noj txiv cev nyuj ntawd. Thiab kawg tau muaj peb tug nquab liab. Tso ntawd los txog ntua ntawm tus npawg Meej ces quaj ib pluag tias, Ub, ntshai dhau lawm. Ua cas kom hu nws txiv thiab hu tus yij laug ntawd los tso, mus tsev, khuj mus tsev los mus, ho tsis khuj mus los seb puas tau luag li cas. Tham tsis tau qhia li ntag. Los txog ces ua poob dawb vog, quaj ib pluag, ib ce ces tshee nas, qhia tsis tau ib los rau tus npawg Meej li. Nyob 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 ntawd tias kom hu, cia li hu tus yij laug Ntxoov Vas, tus yij laug Vam Neeb thiab npawg Meej ntawd txiv Ntxoov Vas los tso sib tham seb yuav mus tsev los ua cas. Yeej tsis kam qhia tus npawg Meej li, qhia tsam tus npawg Meej ho ntshai dhau thiab ces ob tug hluas yam ces tsis kam qhia, tus dab laug tso tsis qhia li ntag, hais tias tua tsov li thiab. Ces nyob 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 ntawd ces nkawd ho tsis kam hu li thiab lauj. Tus npawg Meej los tias ua cas yog ntsej muag tuag tas ho tshee npaum no thiab ces xyov yog dab tsi, tsis paub li thiab ces nkawd nyob ntawd tso seb nws txiv thiab tus dab laug ntawd tus yij laug Vam Neeb puas los. Nyob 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 ntawd thaj tsam 4 moos xwb ces nkawd ho los rau qhov tias thaum mus no mas, yog tias nkawd mus de txiv qhau hauv tso kom tus npawg Meej ntawd nyob ntawd tua nquab rau, nquab coob es tua nquab lawv thiaj tua hmo. Tsam mus txog pem qab tsuas lawv hais pem ces yuav zov nploos, tsam pliag ces tua nas tua noog ces nploos tsw tshuaj phom thiab ces ho nploos ho tsis tuaj thiab tsis tua thiab. Kom tus npawg Meej nyob ntawd tua nquab rau lawv thiaj tua ua hmo. Ces npawg Meej txiv thiab tus yij laug Vam Neeb thiaj los. Los txog ces tus dab laug txawm quaj ib pluag, quaj ib zaug ntxiv rau tus yij laug Vam Neeb thiab tus npawg Yias ntawd txiv uas yog Ntxoov Vas ntawd. Quaj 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 ces noog los tsis teb, quaj noog tsis teb ces ua ob yawg npau taws tag, tias yog muaj dab tsi. Ces ua ib pliag ces mam li qhia, qhia tias ntshai dhau lawm, poob plig tag, rau qhov tias muaj ib tug tsov loj kawg nkaus, xyov yog los tom tus dab laug los cas tsis paub, tib phom tas ces tib plhaw los muab rau yawg ces zoo nkaus yawg qaij hlo ces muab tsis laib thiab los xyov cas. Yog muab laib yawg mas xyov cas yawg ntshe yawg tuag lawm. Ntshai dhau lawm, kom lawv cia li mus tsev xwb no ces tus dab laug nce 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 ib pliag ntawd twb ntev loo ces noog noog ob tug npau taws tas mam qhia laib li ntawd ces tseem tias, Yog niag tsov xwb ntshai dab tsi. Niag tsov xwb tseem tsis kam qhia thiab. Kab nploos dub dhau lawm tsis mus tsev kav tsij mus nrhiav chaw pw tso. Yuav mus los tag kis tso. Tus dab laug ces yeej tsis kam pw li ntag, hais li cas los tsis kam pw li, tab sis ob tug laus ho tias tseem tshuav yeeb thiab ne, tshuav yeeb thiab peb twb tsib leeg nkaus lawm tsis ntshai, kom kav tsij mus tso. Mus ntawd lawv mus zov nploos. Tus dab laug tias li cas los yeej tsis tau luag rau qhov tus tsov ntawd, thaum tus dab laug tua tas nrho, tus tsov ntawd yeej dhia los. Muab zoo nkaus yuav luag laib tus dab laug, xyov yog raug phom dhia los xyov yog muab tus dab laug, tab sis tus dab laug yeej xav tias qhov ntawd ces tej zaum tua tsis raug ces yeej los tsawv los mos tus dab laug, tus dab laug maim dhau lawm. Tias tsis yog, tus tsov ntawd mas tua mas tej zaum nws ceeb nws dhia lawm xwb. Tus dab laug kuj hais ntxiv tias tej zaum tsis yog, tej zaum tsis raug na, tsis raug rau qhov tias kuv los mus ntawd xwb nkaus tus hneev rov qab los txais kuv hauv ntej, tej zaum ntshe los tos kev kuv los yog vim kuv li tsis paub li. Ces lawv los tsis pais pem chaw tso, pais pem txhuv tso, pais seb puas pom hneev li koj hais, yog pom hneev mas tej zaum tus tsov no los vim peb lawm, ho yog tsis pom no mas tej zaum koj tua tej zaum raug lawm los yog nws khiav lawm, tib tug xwb tsis ntshai. Tus dab laug tias, kuv yeej ntshai kawg, hmo no txawm zov nploos los ntshe kuv, yog kuv ib leeg xwb ces kuv tsis zov thiab, zov los tsuas kawg ib ob leeg mus zov xwb. Ho kuv ces yeej yog ntshai heev lawm ces tsis tau luag zov nploos ntag na. Nkawd tias tsis ntshai, pais tso yeeb los tso peb sib tham seb ua cas. Ces nkawd sib tham li ntawd tag nrho lawv los zog pem toj no xwb ces tus hneev tsov tseem tshiab khi pem no thiab. Tsis yog peb los sib tham los xwb, tsov twb los vim peb thiab los cas. Ces tus dab laug tias kuv los pog tag los txog tod yeej pom ib tug tod thiab, tus hneev tsov thiab tus kuv pom pem, tus kuv tua pem ces thaum kuv yuav tua ntawd kuv yeej pom hneev tsov ua ntej thiab. Kuv los ces ib tug nyob pem ces tib tug hneev, ho tus no thiab, ntawd ces tib tug hneev xwb ntag, tsis khwv kiag nws los vim peb xwb ntag. Tsis tau li lawm, ntshai dhau lawm. Ces ob tug laus los ntsej muag puas kiag thiab, nkawd tsis tham qhia tiam sis mas nkawd ntsej muag yeej puas tas tias tsis khwv lawm thiab na. Tsis yog no mas zoo yog tua raug xwb, yog tua tsis raug, yog los vim peb no mas tej zaum tua tsis raug. Tsov no mas tej zaum los vim peb tsis khwv kiag. Txog ntua pem cov txhuv xwb ces twb ib tug hneev tshuav rhe pem thiab as. Ces xyov yog tsov ua cas ib tug xwb los xyov yog cas, tsis paub li ntag na. Xyov yog tib tug tsov xwb los xyov yog tsawg tus tsis paub li ntag. Xub no xyov yog tuaj ua cas tsis paub li lawm. Ces lawv ho tig txhawj thiab lauj, hais tias tus dab laug no tus tub yeeb ntawd nce toj rau pem thiab, hneev tsov los tsuj tshiab khi ntawd nce toj pem thiab xyov, xyov yog zoo cas pem li thiab, tsis paub li ntag. Ces nkawd txhawj li txhawj thiab lauj, sib tw txhawj yawg thiab. Nyob tib pliag thaj tsam li 4 moos tawm ntawd xwb, yawg kuj ho muab kis kug los txog lawm thiab. Ces cov yawg mus txog nram cov kab nploos puas ntag ces yawg xyuas ntawd xwb los hneev tsov tsuj tas li thiab ces tsis khwv kiag li thiab yuav mus los 4 moos tawm thiab txog 5 moos tsaus ntuj tam sim thiab ua tsis tau li cas yuav mus tsev los mus tsis tau thiab lauj. Txiav txim siab pw, kab nploos mas du lug xwb. Tsaus ntuj ces nploos twb pib quaj lawm thiab, tuj nthoo tuj nthoo. Tsov los tsuj ntshe hnov ntxhiab tsov thiab lawv ho mus ze thiab ces ntshe hnov lawv ntxhiab zoo, nploos twb quaj quaj. Ces yawg tias, Xav tuaj mus twg los nws rov tshiab kev xwb ntshai dhau. Tsaus ntuj txog tes tam sim ntawd thiab ntag tsis paub yuav ua cas li. Ces cia li txav zog tim qhov tsua, muaj ib qho niag pob tsuas cau ntawd ces lawv cia li txav zog mus ntawd, mus nyob ntawd, pw ntawd. Tias ub, tsis tau lawm, leej tsov los tshiab kev zoo nkaus yog vim lawv lawm thiab, ntshai dhau. Ces yog ces tsaus ntawd pw ntawd ces hmo ntawd ces yeej tsis tsaug zog li, laj tos kaj ntug tshaj plaws yuav los mus tsev xwb ntag no na. Hmo ntawd ces muaj tsob txiv nyob nram qab qhov lawv pw nrad ces nploog noj ces ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj kig kig kawg kaug, khib khej khib khej, tsis tau luag mus kab teeb hlo, tsis tau luag txav taw nyob ua tib pawg na, pw los kuj tsis tau luag pw, rau qhov ntshai dhau. Tus neeg tsov ntawd los vim lawv ob lwm ces nws ntshai dhau. Ua hmo ntawd nyob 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 kaj ntug kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis nws tias tsis tau luag lawm, pw tsis laib. Thaum kaj ntug txog pom kev huv si xwb ces cov yawg paj nraj tsuag tsuag, tus dej txiv qhaum li cas los ntsaws nkaus hauv hnab ev, tawm plaws los mus ntag lauj. Txog ntua pem qaum kev uas cov txhuv lawv tso xwb, hneev tsov tshiab khi rau plaws rau tod lawm ntag. Tus twg los tus pob tw muaj qhov muag xwb, kev mus pem ntsia pem hauv ntej kev ntsia tom pob tw xwb tus lawv qab. Ob yawg ces nyob nruab nrab, ces ob yawg laus ib yawg ua ntej ib yawg lawv qab. Ces npaj no ces tus twg tus laus tus hluas ua ntsej muag plhu dub tag, tsis tau luag hais lo lus nrov. Txog ntua ntawm tom ntej rau tom kwj ha saib kiag tom ntug dej, ub, tsuj dej nro nplig thiab, zaum no ces tsis khwv kiag na, npaj phom zoo na tsis leeg npaj xwb. Kav tsij sawv daws npaj, npaj phom khov kho xwb, rau qe npoo rau ub no khov kho xwb, zaum no ces yog pom ces tuaj tsis tuaj ces kawg tsis khwv rau qhov tias tus tsov no mas tej zaum yog vim peb 100% li ntag, puas feem pua ntag qhov vim peb tom ntag. Tus twg tus ntshai tus twg tus plhu dub tag li. Nce kiag hla kiag dej ntawd dhau plaws rau pem no nce rau saum roob no. Kuj ho pawv lawm tsis ua cas, tus twg tus mam siab loj zog. Nce los txog ntua rau saum cov qub teb no, ces mam li tham tau nrov. Ces los txog saum no ces tus npawg Meej no nws txiv uas yog Ntxoov Vas ntawd, thiaj los so saum no sib tham sib tham ces tseem hnov ib tug ywj quaj, ib tug ywj coj kum, tus ywj coj kum quaj ces tseem hais tias, txog saum no twb ze cov qub teb no twb yog tshwm kev loj no ces tsis ntshai, tso kuv mus plob thiab kuv mus xuas niag yij tau seb niag yij tau quaj no tua pliag peb lawv su. Txawm li ntawd rau lawv ces lawv tias, peb nyob no tos koj. Txawm pais ntawd li muaj li xya yim daj rau tod, ntug kev tod, pheej xuas pheej xuas, pais ces tus yij ntawd ho tsis txav chaw li thiab ho tsis tuaj lawm thiab, xuas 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 tsis kam tuaj, ces pheej nkag pheej nkag mus txog ntua ntawd hu tib tug tsov thiab. Xyov yog tus qub ntawd los xyov muaj tsawg tus tsov tsis paub. Tib tug tsov txaij zeeg thiab ces yawg paub hlo tam sim rov qab los. Ua cas tus tsov ntawd yuav xuas lawv yij zoo luaj thiab. Yawg ua hlo rov qab los ces yawg tsis tham qhia lawm, pais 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 pais. Tsis kiag lawm, yij tseem quaj quaj ne, pais, tsis tuaj lawm. Ceev li ceev tau kom txog puag saum kev loj xwb. Ceev li ceev los mus tsev xwb, los txog saum no noog tias ua cas, txog nrad tsis yog yij, tos kuv ho, nej hais tias cas tsis tuaj yij tseem quaj quaj. Txog nrad tib tug tsov txaij zeeg nrad thiab loj tsis loj pam thawj lawm na xwb. Ces cov yawg ces twb txog kev loj los cov yawg ceev tas tas los lawm. Xub ntawd ces xyov yog ua cas, tus dab laug hais, xyov yog ua cas mus phem ua luaj los xyov yog mus ncaj lub sij hawm phem los yog ua cas, tsov muab lawv vij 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 mas ntawd ces ntshai tas ho tua tsov tib phom ntawd thiab. Tus dab laug los sij hawm ntawd los tus dab laug los mob tau ib hlis nkaus, mob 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 coom kua plaub hau li tag yuav luag tuag thiab. Tau tsis ntev tom qab tau li ib hlis los yog muaj ib thiv ob thiv xwb, cov Hmoob uas kuv hais pem no rov qab mus yos rau thiab nrad no hnov tsw lwj thaj tsam uas ntawm qab tsua ntawd tuaj mus. Tej zaum tus tsov uas tus dab laug tua tej zaum tsaug lawm thiab tuag lawm, ua cas tsw tsw lwj no tab sis mas ntshe tsov muaj coob coob tus ces ntshe hnov phom nrov los cas ntawd ntshe tshuav tus niam los yog tus txiv nws pheej los vij, tsis pom tus ntawd ces ntshe nws los vij xwb no na. Ntshe nws los vij ua cas tsis pom tus ntawd tab sis mas thaum uas tus dab laug tua tej zaum twb tsaug los yog cas tuag lawm, ces thaum dhia ntawd mus ces tej zaum ntshe dhia huab cheej xwb no. Zaj neej neeg no kuj los xaus li na rau qhov tias lawv los tsev ces tus dab laug los mob mob li ntawd ces cia li kho kho tus dab laug thiaj zoo. Ces zaj neej neeg no yog ib zaj uas muaj tseeb tshaj plaws na. Yog nej ho tias tsis tseeb li cas no los nej ho xav mloog hais tias muaj tseeb muaj tiag los dag no kuv tus dab laug tseem nyob na, zaum no nws nyuam qhuav muaj 48 xyoo xwb. Lub sij hawm ntawd tej zaum nws muaj 10 tawm xyoo ces zaum no kiag nws tseem nyob na. Nws tseem muaj 40 tawm xyoo, yog hais tias nej xav hnov meej thiab tseeb tshaj no no los kuv mam kom nws piav kiag rau nej mloog los yeej tau. Ho kuv muab tham li nws tham xwb ces tej zaum tsis ntxaws thiab tsis meej npaum nws tham. Zaj no yog ib zaj neej neeg tiag tiag nyuam qhuav tshwm sim los tau 30 tawm xyoo xwb. Li ntawd thaum kawg no thov ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tag nrho txhua leej txhua tus na, uas nej ho tseem los koom kuv thiab. Muaj tsis los vam thiab cia siab hais tias nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tseem yuav pab txhawb nqa kuv tom ntej thiab kuv tseem hais ntau zaj dab neeg ntxiv los yog tham neej neeg rau peb tau mloog. Tsis txawj tham los tej zaum xyaum mus mam nrhiav tej txog kom zoo los yog lom zem los tham rau peb sawv daws tau mloog. Yog ntawd thaum kawg no thov foom lo lus zoo rau peb cov phooj cov ywg cov niam cov txiv tag nrho txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sawv daws nyob zoo.